kitab lah nyato dari Allah, sunnah lah nyato dari Nabi. Rela jo maaf kami minta, kabake ayanan jo butuh. Relakan kami kamalang, maafkan kami kamalangkah, relakan kami kamangirai. Kami sagalo anak muda dari grup Renaissance Singkayan dalam negeri Sungelanse, Kecamatan Kamangbaru, Nabung, Kabupaten Sidoarjo. Makasih kami Jesumajo membawa di sana kasadonyo mendengarkan cerita randai kami dan manamu melintang alam duo jemputi amun suri. Mendaki banyaklah kabui, menempuh hutan kayu jati, tercampur jo kayu kaleng. Sama segitu kami sambut, pangulu banyak sati, tuangku banyak irang. Jo dendang era langkah tandonyo randai kabang mulai, suliang jo barilah tetangga, ada yang budi jayago, kan kami go tagak sunyi di sana kasadonyo. Serumpun dira-dira lama yang samo tirama dasarunyo samo tirama dasarunyo
kami bilang sadonan dape nanti laun puarang nampan nanti laun puarang nampan nanti gaun turangan pandai sungai darenai batu sangka tanpa anandari ujung oto tanpa nandari ujung otong tanpa nandari ujung otong tukang goreng Nanka pulau ya itu kapulau nanka
batimbo jalan kuning ane matang babata awang cino susun basusu Kaki kuat ya, Mak. bate masaki araba nurut mana pun padang kaki kaki oi mana pun padang kaki Ya, balik kan. Iya, kau sudah pelan ya. Dia sudah dulu lirik dia kan. ada dari ampun suri lalu impau mandek sinar kata tato kajuri oyo kami kamu baju itu samo tidak bari tojo Yo. Berapa ini lagi? Dua lagi.